Võrra tagasi. Mõtte elule tagasi. Kann on rõhkul kannil, mitte alpi. Kuule! Teine pidulik esitus, Anneli luuletus on valmis. On, jah? Jaa. Ebane täna. Mõtlesin kino peale. Looma peale. Kes oled looma? Anna varalt veel. Leid, leid, toon. Jah. Ei, ei, Vene kontekstis on tõesti töötab rahvale teid asja. I'm afraid somebody's going to start here at any moment. Maybe after they do the thing and everything, I'll show you. I have a couple of small paintings down there. I like to do big, but since I've been here, I've been doing mostly smaller things. Yeah. Oh, do you paint as well? Yeah. Do you have any exhibitions coming up? Vaata nüüd, Reeri. Kui neil on kõrvu kaks,
kaks ees, kaks taga on käppi. Nina sõõrmeidki, mundil on kaks, nende kohal kaks, silma täppi. Poegi on hundil palju. Kaks looma tuleb lõunaks tappa, hundi laps ei söö ju marju, tal lihata nahk läheks nahka, aga süda on hundil üks. Ainus, aus ja vaba ja hing, uhke ja üks keset kodu, metsa või raba. Me ei tohiks hundi tappa, sest hundita mets läheks rampa. Mööda sirgeid teid. Astu lauka äärde mööda salaja siiradu. Juhatada võitsid minu kahekene maadu. Saaku sinu minu juurde. Soves hullist sulin retkega siis kirkaks muutub sinu silmist. Kuidas kägistati õde, kuulsin, kuidas üriti hoiti
sõid kaugeks näiseks näiseks näis. Praegu on siis Kuldne Buda Pärnu raamatukogual juunis 2011. Nimimaal on seal ka riiruumis. Siis selles mõttes, kes ta väga teab, sest siin on lühikesed tekstid inglise keeles ja seal on see CV ja Soomes dokumentid. Seal on seal, kes tahab, et pärast lugeda. Et siin näitusel ma olen koondanud siis teadlikult viimased kahe aasta tööd, mis on otseselt siis performance ja maalikunsti sünteesid. Kõik esed, mis on maalide peale kleebitud ja kõik need on nagu otseselt osarenud performance-ites. Et meil on see performance-ite igi ja vaev ja ülevus ja alandus, kõik on seal sees. Need on kõik tegelikult autoportreed mõnes mõttes. Need kõik kolm maali. Üks on seal koridoris, see suurem maal, must ja valge. Ja teine on siin nüüd see siine veri ja siis Kuldne Buda Pärnu raamatukogu kohal. Ja siis on kolmes väiksemas televiisoris. On siis esitatud siis need videod, mis on otsustelt nende maalidega seotud. Et tegelikult nagu noh, et see on suhteliselt mahukas näitus, üks raskemaid näitusi viimase 3-4 aastat jooksul, mis ma olen tegelikult tegema. Et ma alguses, kui ma siia saagusin, siis nagu isegi oli see probleem, et kuidagi moodi läksid kaks suuremat maalist. See oli see
Need on nii täpselt tehtud, et siit trepist üles saamisega jäi varu mõlemalt poolt 1 sentimeetri. Riski projekt ja põhimõtteliselt, noh, mis paraku seda tegin, aga no miks mitte. Selle maja projekt. Eks ma arvan, et see on seda väärt, kes viitib seda nüüd läbi vaadata, saab päris hea kunstilise elavuse. Et mingeid maale ma võin rohkem lahti seletada, kuhu või on, aga lihtsalt miks see mulle kudab ära raamatukogu kohale, et sellepärast, et isiklikult mulle on see nagu kõige suurem teos. Et see on tegemist nagu isikliku ütleme, vaimsärkamise kogemusega 2011 Pärnu raamatukogus, kui oli Pärnus, oli väga kõrge Tiibeti laama ja siis ma, see on tähendab jah, lõpusmõttes seda, et kõik, mis siin piltide peal on kujutatud, on minu jaoks realism. Minu jaoks ei ole see mingi New Age või ja nii edasi. Et minu jaoks on see normaalne, need on erinevad autoportreed. Et ma olen kuulutud näitse avatuks ja kes siis soovid, ma võin siis pärast pikemalt seletada mingit maali või teost lahti. Aitäh! Hea informatsioonik, et ole riisse, et palume kahe kaupa minna. Kuna sa siis saad ukse peale, et sa võtad mul käe paena panema? Ei, kuna galerii on Eesti kõige väiksem, siis sinna lihtsalt ei mahu kohta. Aga käe paena ette saad? Ei. Ja teist ei vähemalt? Sa oled sponsor. Tuli see rauaga, märk või? Aga käe paena tõen ja rasking. Mina võiks seda vabalt panna siin. Ma arvan, et... Teil ei ole kajapaale kahdus. Aga näitus on avatud! Ära stolla, ma videot. Tunda pool tundi. Kas töötab pool tundi? Ah, jah, okei. Ja pärast. Teeme nii. Pära. See poiss, kes oli kõigus 4 aastat, ehtne lama Eesti sõnastus väärsõid. Tema seljast saanud. Tema seljast sain see. Ja üks, et ma vajasin ära, siis ma võtsin sest pärast ära. Pärast ära, kui see võib. Suhtsin realistik. Kui valake näiteks saanud, on ära. Tehnik hakkab alati jupsima. Ma saaks selle video kätte, mis seda ette ma olen. Oleks probleem, mida ma töötas. Aga ne töötas. Kannabust on ka vaja, et kui sa kogu aeg nüppeb lõksid, siis ta... Mina ei mõtla. Ja muus sinna spaat on sees. See on nagu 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 see on nag
Minu jaoks ei peaks neid kõik tegema. Ei, sa tead, et sa tead, et monitorid. See on nagu vormistamise ja nagu päevaraamatu tegemine. Kus nii peab tegema maale? See on sinu päevik. See on sinu päevik. Sinu blogi. Ma saan aru sinust. Siis tegelikult ma nägin siin ju Pärnus ja siis tegelikult see oli täpselt see, mis siin päev on. Aga see on lihtsalt see, noh, ma vaatan. Yeah.